Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, comment, subscribe, sama penonton. Jangan lupa ya, follow Instagram kita ya. Wah, udah lama nih gua nggak kesini nih. Minta sih segala lipen jimbot. Hah? Makan. Bagaimana makan ini? Belum kena apa-apa. Ini udah dibiarin. Banyak. Lah bocah ngapa itu udah lama kagak kelihatan, lu dari mana? Kemana aja lu? Sini duduk mari sini. Lu dari mana aja sih, Nyek? Udah lama lu kagak kelihatan, baru nongol nih sekarang ini. Hai, saya belum ngopi. Ya, kok ngopi nih bocah, gua ketemu udah sembuh kali, tambah parah nih bocah congenya ini. Gua baru pulang dari Jepang. Kagak nanya, siapa yang nanya lu? Hai, Dasar tuh bocah kagak hilang-hilang budeknya. Gua tempeleng palanya lama-lama nih, ngomong kemana dia nyambung kemana. Percaya aja Ogi, gua baru pulang dari Jepang. Buset, conge. Dari mana aja lu? Arigato. Hah? Makan kroto. Apaan sih lu? Dari mana aja lu ngomong? Buset, baru kelihatan bocah. Sama lu ada dangdut. Lu emang lu nge, lu kagak sembuh-sembuh kuping lu no, masih conge, susah ngomong sama lu. Lu yang paling susah, budek. Lu ngatain gua lagi, lu yang conge, budek, budek. Susah yang ngomong sama orang budek. Sialan lu nge, lu awas lu ya, ntar lu yang nge. Gi, Weh, lu udah tau belum? Kamu yang musuh tuh katanya baru balik dari itu Jepang. dia. Genengan tadi dia kesini. Kesini juga? Kesini negor gua tegur, ya dari mana? Hai, dari Jepang. Buset, tadi gua aja di sono kata dia, arigato, kata gua mau makan kroto kali itu bocah. Udah gitu kupingnya makin parah banget. Parah dia kagak berobat-berobat Iya, kayaknya gua makanya rasa. gue bilang gue ngomong sama dia capek, kayaknya rasanya gue pentempeleng gue palanya. Ntar kalau ketemu kita tempeleng aja. Enggak, tapi masa iya ilok apa itu bocah baru balik dari Jepang, lu percaya? Soalnya dia kan udah lama nih ya kagak kelihatan, kayaknya mau bener. Kayaknya sih ya, udah gitu Iya. kayak bawa tas gitu isinya kayak duit juga itu, tak? Duit itu. Apa kita bilang Dodo kan di CS sama Dodo. Itu dia. Bilang aja yuk. Yuk. Ayo cari Dodo yuk. Iya dah. Yuk. Biasanya dia nongkrong di sampahan, tak? Ya. Susah banget nih rapi. Kan gua udah basahin. Semana hari bukan sampah mulu. Dok, Dok. Wet, Mari dah. Gua mau ngasih tahu ke lu nih. kasih tau apaan? Conge baru balik dari Jepang. Ya, urusannya Yanti bisa kegait lagi kayak dulu ya, tak? Lu iya lu, biarin aja lu, syukurin lu. Apalagi dia udah bawa banyak duit Iya, Do dari Jepang. Bray. Iya, yang hai hai Hai, hai, hai otok Hai, otok. katanya. Ah, yang bener tuh. Lah bener Dok, lu kagak percaya sih sama gue ya Gi. Iya. Wah, kasihan guys, gua kerangkeng ini. Udah gua pergi dulu dah. Udah sono Gida. Ini tong lu. Gua kalapan lu. Bapas. Iya sih, bocah kasih Gi. Berapa duit? Kasih duit. Gocap lagi anjir banyak 2.000 lu. Ganti ya. Iya, Kang. Kasih ya. Bocah bener-bener ya, yang atuh budek, yang atuh culas. Conge ilok apa? Pulang dari Jepang. Selamat Anda dapat uang 200 juta. Ah, ya bener aja nih. Hah, Amin Conge bukan tuh? Iya, Amin Conge. Ih, Amin Conge? Iya, ini Amin Conge kan? Seh, muka gua ngunyang-ngunyang, siapa lu? Masa lupa yang nyembuhin koreng di pala lu siapa dulu? Oh, Yanti. Iya, Bang. Duduk, duduk sini. Iya. Lu gua perhatiin tapi foto aja lu. Ah, bisa aja lu. Lu ngomong-ngomong lu masih sama Dodo? Masih, Bang. Ya udah putusin aja sama Dodo, sama gua aja. Emangnya lu punya apaan, Bang? Mau sama gua? Ya gua baru pulang dari Jepang. Yuk jalan yuk ke taman yuk. Udah, ayo, Bang. Ntar malam main nggak? Main lah. Itu si Amir sama si Yanti tuh. Dari mana ya? Lah iya ini berdua. Wah, si Yanti jalan sama Amin. Berarti Dodo diselingkuhin. Lah iya, Bray. Si Dodo berarti diselingkuhin ini. Lah emang iya diselingkuhin sama si Amin. Parah juga ya si Yanti ya. Ya makanya. Wah, kita bilangin yuk. Eh, Blay. Wah, beneran banget itu ada Dodo. Sini lu, Dok. Bilangin ya. Iya. Sini kita bilangin. Dok, si Yanti jalan sama si Amin. Mas serius tuh. Serius gua. Iya, kemana dia? No, no, no. Dia lurus bae no ke sono Oh, sono, sama Yanti, no. No. Saat kau hadir dalam hidupku, terasa indah dan bahagianya aku. Tertawa bercanda dalam kedamaian, seolah kita takkan terpisahkan. Kan ku hapus air mata bila dirimu menangis. Ya iyalah, nongkrong di bulakan begini, mana kagak jajan lagi. Ya tenang aja, gue baru pulang dari Jepang. Ini oleh-olehnya nih. Apaan nih, Bang? Udah makan aja. Kan ku jaga dia, ku cintai dia. Sombong banget sih Conge. Kayak gue direbut. Apa kami bener kan ya? Ya Allah. Tiga Yanti, gue samperin lo. Kok kamu kayak gini? Lu ngapa? Diem lu, Nge! Lu ngapa, Dok? Yanti udah sama gue. Aduh, udah dong. Kalian berdua kenapa sih? Gue tega, kamu milih Amin, kamu milih aku. Karena Amin itu baru pulang dari Jepang, duitnya lebih banyak dari kamu. Kalau aku udah susah, gimana lagi? Yuk pindah yuk. Ada orang susah nih. Ayo, Bang. Mana bau lagi? Makanya sayang. Duduk di rumput menikmati cahaya bulan sabit, berdua pacarmu sambil mendengar lagu Ebit. Kulihat pipimu dicubit-cubit, rasa dongkol di hati ku ingin sambit.